Athiɛɛi Nhialic thïïr. We ca bɛ muɔ̈ɔ̈th, we kɔc akutnɔm cie we nïn kuur tënë. We kɔc Adöl Cam, kë luɛɛl tënë ke ɣɛn ë raan cɔl Ayuen Jɔŋ Rɛɛc. Aya lɛɛc ka dhuɔ̈k week. Yïn wut Adöl, ku Adöl ë nya, ku ke paan de cieŋ, yen aya lɛɛc ënɔŋ week. Col Mayɔm, alɛɛc cï man tɔ̈ en piny, ku ka athiɛɛi de abï lɔ kenë yen. We wut Abuɔdït, ku yak wut Pagɔ̈l, ku yak wut Rɛc Mïn, ke we ake. Eh? Okay. Oh, ee yen, alɛɛc ënɔŋ week, ba we cak dhuɔ̈k lɛɛc. Kë luɛɛl tënë, aluɛɛl ke ca thok cuɔm. It's okay. Akudu tɔ. Apiɛth, apiɛth, jam. Kë luɛɛl tënë, aya lɛɛc acïn këdït bërë lueel. Kë luɛɛl, yïn Amer, kë lɔ yïn Mathiaŋ Nyɔk, gäm yïn Mathiaŋ Nyɔk. Ee kë la yum arëët, Mathiaŋ wai wäär riëëc wan ë yen, wak ë rɛ̈ɛ̈k ke, wak ë mïth tök. An, cɔl Ayuen Jɔŋ Rɛɛc cï man dɛ cie wek ë piŋ ënɔŋ Maulana Rɛɛc Aliɛɛr, ee wën wään määth. Yen man ë kë luɛɛl yïn Amer aya lɛɛc ënɔŋ yïn, aya lɛɛc. Kënë yïn wëi aa tɔ̈u wëi aa gut ke kööldä aa piɛɛt ë Bɛ̈nydït. Wëu yɔ̈k Col Mayɔm, Acol Mayɔm, yïn cuk muɔ̈th, ku yïn bï rɔt jɔt riɛn ke Yakoba. Kënë alɛ̈k week ke kɔc cï guiir tënë ka Adöl. Yak Col Mayɔm, yïn mɛ̈ɛ̈th wut Pagɔ̈l, ku yïn mɛ̈ɛ̈th wut Abuɔdït. Nhialicdun tɔ̈ kenë yïn. Yen kënë yen ke jam diɛ̈ kënë. Ɣɛn wän thiɔ̈kë, Amer, Mathiaŋ ë rɛ̈k kenë wɛ̈ɛ̈n. Ɣɛɛc ke dhiɔp, ku ka ɣɛɛc ke dhiɔp ë Khartoum abac. Ee jiël tiëk ënɔŋ en. Ë tïŋë, ku nɔŋ ku ɣo thiɛɛi, ke ka bä bɛ ca bɔ̈. Kënë aya lɛɛc ënɔŋ yïn. Yïn cä jiëëm piɔ̈u, ke kɔn yïn Mathiaŋ gam. Ku raan wɛ̈tdu ë ca piŋ, ku lueel, apäl, ku päl ke dhiöp cïn dhiɔpë. Akën ŋïm göök, ku ka ya gam në cieŋ yic, riɛn ke Rɛɛc Mïn, ku riɛn ke mɛ̈ɛ̈r Rɛɛc, ku riɛn ke kuan Pagɔ̈l, aya në gam. Ee kënë, aguɔ yïn alɛɛc yïn can kë bɛ̈ɛ̈l dhök yïn, mama, athiɛɛi kenë yïn agut cï thaŋdɛ. Ku yïn bï rɛɛc, baba, aba kɔn bɛ̈i, ku jɔl ba kuandun ba jal tääu ciëën. Ëmɛn ee kënë alɛɛc, athöör yïn ke alɛɛc. We akutnɔm cï bɛ̈n tënë, kër Mathiaŋ Nyɔk, we cak leec në rin ke Yakoba Bɛ̈nydïïtda.